Ani bumung Khapur Debbarma, ang 8 tarikho Nowai Hall o Tripura Idol khlaibai ang sound nogo tlang tongmani Khumulwng simi phota jora, a jorao microphone lamao kwlaikhe microphone bag, a bag bisingo total microphone tongo 11ta, abo hwnkhe belai kheno damni microphone Shure tei Sennheiser ni mang, tei ang kha kao Bujong Nogor bai phota thangmani a lamao no kwlaikha hwnwi. Tamni hinba Khumulwng simi Bujong Nogor jephru phaiphuru ang bai tongnai chwrairok borok bike bai ukluk ukluk tongo. Bujong Nogor sokpai kheno borok gari no lai thangkha. Aboni pore chwng nogo phai manwirok kairwbaiwi chwng a bag no manliya. Aboni bagwi ang tabuk takhuk tei bukhuk chwngno ang koina muchungo tei lukurokno kebo norok manwi tongkha khe a manwino norok ano teisa kiphilwi rijadi, tei ang je rwphainairokno ang kebono yak bukcha khlai glak. Hambai. Admission for NIOS, National Institute of Open Schooling, एक राष्ट्रीय शिक्षा बोर्ड। इन बोर्ड के माध्यम से सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी की रजिस्ट्रेशन चल रहा है और senior secondary course से आप चुन सकता है आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स। NIOS एक ऐसा एग्जामिनेशन बोर्ड है जो under Ministry of HRD, Human Resource Development, Government of India registered। तो बिना देर ना करते हुए आइए, एडमिशन चल रहा है। एजुकेशनल सोसाइटी के थ्रू से हम स्टूडेंट्स की ड्रीम्स को रियलिटी में लाने का अच्छा अपॉर्चुनिटी देती है। आइए हमारे ऑफिस हायुंग एजुकेशनल सोसाइटी, अगरतला।